Ya, kali ini selamat malam. Ya. Selamat sayang yang baru datang. Ya jiwa manis yang baru datang. Selamat malam buat penonton. Bang Boneng naik ke panggung. Salam barang mentah, Pak Haji dibilang matang. Sayang, sayang adanya. Buat Bapak Haji. Kirim surat memang saya sepotong teken aduh manis. Ya kalau kirim surat sepotong teken. Saya lah baca, saya lah baca iseng-iseng. Burung dara merah bulunya dengan suara mana orangnya, mana di mana anak kambing saya, anak kambing saya dibawa punan hijau. Hei, mana di mana jantung hati saya, jantung hati saya yang pakai baju hijau. Tarik kakak. Bang Boneng panggil suruh naik ke atas panggung. Iya Dede. Iya, buat yang punya depan Pajar Jana, buat bos muda, bos Demo, Bapak Haji Ali. Tiup suling, kenapa berbunyi bangsi? Bapak Jarjana mana? Jiwa manis berbunyi bangsi. Pak Jarjana bangsi ditiup berpatah-patah. Sayang berpatah-patah. Pak Ahmad tidur miring, Pak Ahmad rasa di samping. Aduh Pak Jarojana tidurlah miring, Pak Ahmad rasa di samping. Rasa terbayang Pak Ahmad, aduh saya Pak Jarojana di bulu mata. Saya tarik putus talinya Pak Ahmad. Yang saya cari Bapak Haji Ali baik hatinya. Pertamanya aku tak mengerti Pak Ahmad, kenapa Pak Ahmad begini Pak Ahmad. Pak Jarojana mana orangnya? Pak Ahmad saya bergoyang. Buat ayah Jarodo, Pak Erwin Nawi, tarik Dede. Ayah Ahmad, mana dia Ayah Ahmad? Kalau saya Pajarojana ayamat macul ke mana Pajaroyana ya jiwa manis ayamat macul ke mana ayamat asik. Yang mana ini? Saya macul Pajarojana di pinggir kali. Saya Pak Haji Ali, buat Bapak Haji Ali. Saya nyusul Pak Haji Ali, nyusul kemana Bapak Jarojana? Aduh saya Pak Jarojana. Saya nyusul Pak Jarojana, nyusul kemana? Ayah Kampung Melayu, Kampung Melayu Pak Haji Ali jauh sekali. Cinta manik Pak Jarojana, ini lagunya Pak Jarojana yang hitam manis. Bapak maunya terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kotanya Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datanglah Pak Haji Ali, Pak Jarojana ya orangnya. Tarik kakak. Bang Somboknya satu lagi bang. Buat Ayah Jarudun, PRW Nawi yang punya kawasan. Ayah Jarojana, Bapak Haji Nali, Ali. Padi lulut si padi maya. Padi lulut si padi maya. Jiwa manis si padi maya. Au bingung saya mah. Padi cerai tangkai ladanya. Saya tangkai ladanya. Haji Ali tidur miring rasa di samping. Aduh saya tidurlah miring Pak Jarojana rasa di samping. Rasa terbayang aduh ayah amat di bulu mata. Cinta manis ada lagunya. Dia hitam manis siapa namanya? Curi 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 hatiku. Cuma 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 selalu. Curi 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 hatiku. Cuma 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 ayah Jarojana saya. Dede, Ada apa kakak? Kenapa nyanyi elor? saya ingat yang semalam jadinya keder. Pak Jarojana, Bapak Haji Ali. Kalau ranjang besi Pak Jarojana, papan diukir. Sama rasanya. Sayang pada rojana.